Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ederim, ben de hoş buldum. Evet, bugün hayvan dostlarımızla saz kedisiyle tanışacağız. Sazlıklarda yaşayan boz renkli saz kedisi ince uzun bacaklara sahiptir. Her bireye özgü asimetrik çizgileri bulunan saz kedisi, yaban kedisinden daha büyük, vaşaktan daha küçük bir kedidir. Bu özellikleri bireylerin birbirlerinden ayırt edilebilmelerini sağlar ve genellikle de boz rengi olan saz kedisinin koku alma ve görme duygusu çok geliştiğinden alanda görünmeleri zordur. Herhangi bir tehlike anında çalılık içine gizlenerek hareketsiz beklerler. Çok iyi yüzücüdürler. Ülkemizde suyu seven ve suda avlanan tek yabani kedi türüdür ve yavrularını ağaç kovukları, sırt çalılıklar veya tilki, porsuk gibi hayvanların terk ettiği yuvalarda saklarlar. Kemiriciler, kuşlar, sürüngenler, kurbağalar, böcekler ve bazen de çürümemiş leşlerle beslenirler. Saz kedisi ülkemizde nesli tehlike altındaki türlerden biridir. Saz kedilerinin kulak uçlarında püskül, püskül vardır ve kuyruğu nispeten kısadır. Göz rengi sarı veya yeşildir. Şubat-Mart aylarında çiftleşirler. Gebelik süreleri 66 gündür. Bir doğumda 3 ila 5 yavru yaparlar. Yaşam süreleri 14 yıldır. Yaklaşık olarak sazlık kedisinin boyu 70 santimetre olup buna ilaveten de 30 santim de kuyruk gelir. Omuz yükseklikleri 36 santimdir. 2 ila 16 kilo arasında ağırlığa sahiptirler. Saz kedilerinin suratları uzun ve dardır. Beyaz renkte ağız çevresi çok dikkat çekicidir. Dik kulakları 4,5 ila 8 santim arasındadır. Gözlerin iç kısmında medya burun kenarlarına doğru çıtalara benzer şekilde siyah renkte bir çift çizgi iner. Saz kedileri etçildirler. Evet, benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki hayvan dostumuzla tanışana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. İyi günler diliyorum.